Phung kaham, belai khe tongthokni koktwma, tini to, tini wngkha 26 September. November. Kuni sari live. Live sir. Kuni sari kun 26 November sini. Au teisa sapiro, nakardi. Tini 26 November, chini oro Khumulwngo umor bisi chibani simi umor bini. Phung kaham jotono, tei srasmani bisingono tinini je audition, tini 26 November, tinino paithak audition, jara khobjai kho ba riya kho hai muchungnai rwchapmung kwrwngrok. Borokni talent no phunukna muchungo, borok phaimano, tei srapsani bisingno audition chengnai, phaidi datino, dati phaikhe dati audition ri thangmano. Hambai. Khulumbai kha jotono, chini Sodor Amchaini je contestant tongnairok, norok 36 ni simi chengnai, mane 35 already selected wngkha tei alka zone ni, wngkha tabuk tini tei khorok banajaknai. Wngkhai kha khaio miyan simi registration wngjak 40 above laijak, wngkhe oro 80 rok cross khaiwano ba 70 rok to cross no khainai no, wngkhe aro bising se khorok bananai ba je contestant wngnai rok norok kisa norokni competitors no mechenani bagwi no tiyar wngwi oro chini o room o haphai nangthung. Hwnkhe tei norokno wish khaio kaham khe rwchap manthung hwnwi. Hambai. Yang tongo chini zonal ni chairman, chini honorable Brongman Tony Debbarma. Phung kaham jotono, tini last audition Khumulwng zonal office o wng tongo. Haini bagwi koinai joto takhuk tei bukhuk song norok je rwchapna muchungnai nong platform kaham manwi tongo. O platform phaiwi nongni talent phunugwi nongni rwchapmung rokno rok khnarwnani bagwi chini sara Tripura ya sara biswo o nongni khorang kubui kwthar thangnani bagwi norok phaidi, norokni talent phunuk phaidi, norok muchungnai tongnai rok tabuk sak jotoi registration 40 kakha. Tabuk teibo choli tongo chini oro registration, norok phaikhe chini bagwi belai khe kaham wngnai tei nongni bagwi bo sujug subida ni bagwi norok thinango chwngno chwnawanai ang kha khai. Hambai. Chini oro tei khoroksa phai sogwi tongo, chini Sipaijolani Joint Chairman, Zonal Joint Chairman, tai chini o Tipra Idol ni Central Committee ni adong, Honorable chini Shri Rakesh Debbarma, nong bwskango thai thai kok sai khana. Kok to tam sanai sa, tini to paithak chini zone level ni je audition, West zone o. O barja rwmani bagwi ang ani TPA ni simi belai hambai ma rwo, tamoni chwng agi bo music background, chwng political khainai swkang music background ni ba chwngno barja rwkha, tei chwngno Tipra Idol ni je committee central simi oro je authority nungwi naikolna nungwi as a chairman aro chwngno barja rwkha. So kha belai tongthogo, belai omo hai platform rok chwng buino ri mankha hwnkhe tabuk youth rok, chini sikla sikli rok belai, belai kheno tongthok laijak. Tei chwng kha khao bono kaisa opportunity yapharwi manani, 1 lakh eba scooty abo borok kokya manani, eba competition no chwng chen kha, kwplai wngkha abo borok kokya, tamo hwnwi platform se hwndi, YouTube hwndi, bebak digino tabuk belai kheno prochar bo wngjak, publicity wngjak, thangnai ni je zone level ni je norok nai tongkha nukha na, tabuk sak jora belai kheno pirjak tong, belai kheno viral wng tong je chini audition rok je sikla sikli rok borok je tabuk chwrai rok rwchapna phaimani rok bahai khe perform khaikha. Uansuk ang khe naikha khe belai amazing, belai kheno tongthok. Chwng Indian Idol rok hwnwi nugo, but Tripura haste o omo hai khe aswk jak jomok khe kotor platform rwna hwnwi kebo tabuk sak jora uansuk ya kho. Chini TTAADC, chini bubagrani naikolma bai, chini authority, oro chini CM, EM song o je udyokta nakha, ICF khe belai kaham, belai kaham initiative, belai kheno kaham. So, omono koinai, as chini guideline ni onusare chwng transparently chwng obono chwng khai tongo, sabo bwswk jora kaham rwchap, sabo bwswk talent, modern song, tai base khaio additional teibo talent, folk song, folk song Mamita tongnai, aro Goria ni phano rwchapdi nwng, Jadu ni phano rwchapdi, amo hai kaisa chwng borokno guideline criteria rwkha. So, tabuk sak jora je tabuk nai tongnai rokno ang sana muchungo live tabuk je nai tongnai, norok tabuk phano norokni jora tongkho, nogo achugwi tongkho, bahai khe thanai bwswk time saimanya hwnkha khe norok tabuk phaidi chwng tei kisa jora ni bisingo chini start khai rwnai audition. On the spot tabuk phano norok phaimano, sarik jora norokni bagwi time tongo, anytime norok phai sokphaidi, norokni date of birth twi phaidi, aboni logi logi nangkha khe photocopy twi phaidi, oro form manai, o jaga submit khainai, norok logi logi oro norok audition o rwi manai. So norok achugwi ta tongdi, dakti dakti phaidi, tini West Zone o, West Zone o tongnai joto youth rokno ang koinai norok rwchapna muchungkha, norok khorangno amchokna muchungkha, dakti dakti phaidi, chwng norokno lamsoknai. Koita jora phaikhe borokno registration last time koita jora? Last time, chwng 3ta 4ta.